Erik, ullaaq quersortarnerinertik kartarnerlu ajorseriarsimapput. Akulikitsumik pualluttarputit. Immaqa napparsimmaveqarfattaviukku. Ukiut arlallit matuma siorna Eeriup anersaartornini eqqarsaatersuutigineq ajorpaa. Pujortartarnerlu ileqquliutiinnarsimallugu. Erik maanna 55-inik ukioqarpoq. Pujortartarnera aammalu nalunaaquttap akunnerpassuini qanermut illersuuteqarnani sulisarsimanera maanna puaanut sunniuteqarput. Erik KOL-eqarpoq. Erik astmanngilaq. KOL-iuvoq. Qujanarmi napparsimmaveqarfimmut saaffiginnittutit. KOL, tassa pualluutip anigorneqarsinnaanngitsup anernikilliortikkaluttuinnarpaatit. Puatit puavillu ipiusartaat qerattarsimapput nerukillisimallutillu. Nualiornerulertarput, taamaattumik quersornerulerlutillu puakkut aseruuttuukulanerulersinnaavutit. KOL qaangerneqarsinnaanngilaq illilli nammineq aqussinnaavat, ajornerulernissaalu pinngitsoortillugu. KOL nakorsarneqanngippat ulluinnarni suliassanik aallussiniarneq ajornarsisinnaavoq. Taamaattariaqanngilarli. Inuppassuit KOL-eqartut oqaluusererusunni ajorpaat. KOL-eqarnerli kanngusuutissaanngilaq. Iliuutsit eqqortut atorlugit ajornannginnerusumik anersaartorsinnaavutit, inuunerinnerullutit namminerlu illit aqullugu. Pujortarunnaarit, timit aalatittuartaruk. Nakorsaatitit ingerlaavartumik eqqortumillu ingerlatikkit. Ammasumillu eqqartortarlugu. Kammak, pujortartarunnaaravit? Aap, kiisami iluatsikkakku. Ata, qujanarmi pujortartarunnaarsimasutit. Aap, suli KOL-eqarpunga. Akueralugulu inuunera ingerlaqqissaaq. Anersaartorniarnerit ajornartorsiutigigukku sumiiffinni napparsimmaveqarfiup attaveqarfiginissaa tunuarsimaarfiginiaqinagu. Tapersersorneqarnissaq ikiorserneqarnissarlu kingusinaanngisaannarpoq.